Hunkuna zaaro, hunkuna cindi no, alfaga macine a ka war do. A ka ta cimey ra, a ka macine, a ka nango kaŋ nango. A ga hima nda macine, ma du nga nafa. Ma du nafaw, hala alfaga macine, hala alfaga ga. Nga se no a ga hima nda iri ma macine. To, iri alfaga, a ga ba ka tun ka, nga se no, فليتفضل وجزاه الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الأول فليس قبله شيء. وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنتهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فأحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu. Alhaali fo kulu ra iri ga Irkoy saabu. Bine maray ra iri ga Irkoy saabu. Kaani ra iri ga Irkoy saabu. Kankami ra iri ga Irkoy saabu. Yulwayaŋ ra iri ga Irkoy saabu. Irkoy ne nda nga wane nga saabu, nga ga tonton war se. Jama'a, boro kulu ma ne, alhamdulillah. Alhamdulillah. Irkoy ma tonton iri se nga niimawey ra. Iri ga seeda kaŋ koy fo kulu si kaŋ ga hagu nda ganayaŋ beene way ra nda laabey ra kala Irkoy nga fo, a sinda cara. Nga ma boro ka ba a ma arzakandi, boro ka ba a ma talkandi. Boro kaŋ a ba ma no bonkoynitaray, boro kaŋ a ba ma no bayray, boro kaŋ a ba ma no hayyaŋ, boro kaŋ a ba ma no aljanna, boro kaŋ a ba ma daŋ nuuna ra, boro kulu si Irkoy hã. Iri ga seeda kaŋ Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy diya no, nga bannya no. Irkoy diyawey kaŋ a n'i samba ngey limaamo no, annabiyaŋ may kodda no. Irkoy diya banda ga diyaw kulu si hã ka hala adduɲɲa ma tun. Boro kaŋ na wo yaŋ kar, bora hun alsilaamataray kalo ra. Annabiyaŋ mawey kaŋ go zamano ra, ngi ti zamano alfagey. Nuhu go alfaga, annabiyaŋ ma no. War karce wo alfaga, annabiyaŋ ma no. Ni dumo alfaga, annabiyaŋ ma no. Kaynandi kaŋ na taase kulu ma bay kaŋ annabiyaŋ ma no. Irkoy ma nga suujo nda nga hallasiyo boobandi nga diyaw suubananta ga kaŋ ti Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Ka marga nda Irkoy diya laayanay, nda Irkoy diya sahaabey, wey kaŋ na sunna wo i na te, i na faaba nda ngi noorey, nda ngi sahawey, nda ngi kuray, nda boro kulu kaŋ na ngi fonda janta cimandiyaŋ ra hala kayando zaaro, Irkoy ma iri nda war daŋ i ra. Ma ne war mana ne amin. Irkoy ma iri nda war daŋ i ra. Boro kaŋ si ba ma huru i ra ma dangay, a ma alhaanan. Ni kaŋ ga ba ma huru i ra ma ne amin. Irkoy Taala ma iri daŋ i ra. Alsilaamey, ay salam war ga doŋ war tuururo ga hanse ka yalafu. Ay ga ye ka salam yeeri war ga, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iri ma ne Allahu akbar. Allahu akbar. Sohõ da gora wo kaŋ ra iri go, Irkoy malaa'ikey i ga margandi iri. Malaa'ikey i sinda haya kulu kala boro fo kulu i ma fuuɲi ni moyey ra. I ma bay kaŋ filaanatu wo, i ma maayo hantum, i ma ye Irkoy do beena, i ma ne Irkoy se, iri na adduɲɲa kulu wanga, iri na tacimey kulu wanga, hala iri to Jerusalem jingara miyo ga. Iri na soŋay borey garkata, hõ manti mate kaŋ ba gaani, waazu si ga haŋa jar. Iri na soŋay borey gar, manti ma ciini waani, iri ma haŋa jar waazu se. Iri na soŋay borey gar, manti ma care say, waazu si ga haŋa jar. Irkoy ma ne i se kaŋ war diyey, cin si ga haŋa jar waazu se, i ma ne Irkoy ni rahama no i ga baga, i ga humbur ni gurzuga. Irkoy ma ne i se war ma seeda, boro kulu kaŋ go waazo dago ra, ay na yaafa, ay na no aljanna. Annabi ne sahaaba fo, Annabi ne malaa'ika fo ma ne Irkoy se, boro go borey ra kaŋ ti waazo hakata. Nga wo mana ka, waazu kulu mana kata. Cin hakata, mayjida fo ma ka waazo ra ga ba nga ma di a ma nga sallama, nga day si a koy waazo ra. Cin hakata, boro no a ga garu, a ga bay kaŋ bora ga ka waazo ra, a na kosaray waazo dago ra. Amma ti waazo hakata, Annabi ne, Irkoy ma ne malaa'ika wo se, banganniya ti wo, gora din kaŋ a na te waazo dago ra, alfagey din kaŋ ka ka waazu nda wey kaŋ haŋa jar albarka ra, la yashqa jalisuhum, nga gora si te yaada, ay na yaafa, ay na no aljanna. Hõ cijino mana ti kala alhado cijino. A ga sawa nda Rajab, a gonda cijin yagga. Irkoy diya ma hijira ka hun Makka ha ka Madina, a gonda jiiri 1442. A ga sawa nda Annabi Isa hayro jiiro, ngi senna ga. A gonda jiiri 2021. Nda jiiri 21 nda handu 2, nda cijin 21. Irkoy Taala ho ŋwaaray, a ma hõ cijino wo ka seeda iri se nda gomni suba alqiyooma. Ay ga Irkoy Taala ho ŋwaaray, iri bonkoyno kaŋ ti Alhaji Nuhu, Irkoy Taala ho ma na loomur albarkanta. Irkoy ma suuru nga hundo ga. Irkoy Taala, iri ga ni ŋwaaray nda nga banda bora nda faada borey nda soŋay bora kulu kaŋ go tacimay ra, Irkoy Taala ma war te war hundi saku. Taka kaŋ day ga ye ka gaara alfagey se, za Malam Buuba, za Malam Abdalla, za Malam Ibrahim, nda iri alfaga kaŋ sinda baani Malam Hasan kaŋ go hugo ra, nda alfaga kulu, Irkoy subhanahu wa ta'ala a m'i te iri se nuurayaŋ kaŋ ga iri kande hakku aljanna. Ay ga ye ka ŋwaaray wayborey se. Ay ga ye ka ŋwaaray wayborey se, wey kaŋ ga hiiji, Irkoy ma ngey hiija albarka boobandi. Wey kaŋ si hiiji, Irkoy m'i no hiijay albarkanta. Wey kaŋ gonda hayyaŋ, Irkoy ma albarka daŋ hayro ra. Wey kaŋ sinda, Irkoy m'i no. Waymerey kaŋ si hiiji nda waykurumbey, Irkoy Taala ma suuban i se aru hennayaŋ. Ce ganawey arey ra, Irkoy Taala m'i ka jarraba ra kaŋ i go. Irkoy Taala m'i hiijandi. Iri ga ŋwaaray iri sorhantey se, iri alman koyney se, Irkoy Taala ma nga almaano a ma yulwa nda a ma albarka daŋ a ra. Boro kulu kaŋ garaw go a ga neera, hala iri ga waazu ka ben, Irkoy Taala, iri ga ni ŋwaaray, iri ga tawassulu nda hayey kaŋ iri ga har, hala day ni hinne monduma se iri ga har, Irkoy Taala ma garaw kala silaama kulu ga neera. Tacimay wo fonda goy. Wo kaŋ iri ga bay, iri ga doona, nga ti nda soŋay arey nda wayey na care marga, kurbu no ma hẽ. Nda ni di bora kulu marga, kulu ma bay kaŋ gaaɲi no ma te. Amma hõ ga ne wayey ne, arey ne, i ga haŋajar Irkoy tiira se nda Irkoy diya hadiisawey se. Iri ma ne Allahu akbar. Boro kulu kaŋ go neera hunciji no gora wo kaŋ na te, iri ga ɲimsi a ga suba alkiyoma. Iri kaŋ ka, iri ga ɲimsi nda iri nka bay, kala iri ma gora hala mo ma bu iri ga. Zama iri du gomno kaŋ Irkoy na no iri se aljanna ra waazo sabaabo se. Wey kaŋ mana ka, i ma hẽ, i ma kabayzey ɲama, neera nda ɲimsi, ni ma ni kabiizo ɲama, a mana set. Amma suba alkiyoma nda ɲimsi, ni kabayzey g'i ŋwa hala ni jaso ga, a si haya fo kulu hansa. Irkoy ne, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi. Yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila. Laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Irkoy m'iri wa saytaana. Irkoy ne han din bora ga kabo ɲama. A ga ɲimsi, a ga hẽ, waazo wi na hari yana. Amma yamma di kaŋ ay daraja nd'ay almaano nd'ay bonkoynitara nd'ay sorha a bisa ya koy haŋajar waazo se. A ma ɲimsi, a ma hẽ, a ma ne waazo wi na hari yana. Amma filaana ka ne yana ni lakkalo ka alfagey din se kaŋ goy daray se iri ma koy ne hara ka koy honne duɲɲa. A ma ne nda nga nka bay, nga si filaana te care kaŋ na nga ganji waazo wo gomno. Irkoy m'iri nda war no Irkoy sanney gomney kaŋ go i ra. Waazo sanda kaŋ go a ra mana ti za bora kaŋ ga salaŋ, nga albalaawo bisa bora kaŋ ga haŋajar. Irkoy Taala m'iri te borey kaŋ ga salaŋ, i ga ngey sanney ka goy. A ma war te borey kaŋ ga haŋajar, i ga ngey haŋajarro i ga ka goy. Alsilaamey, ay mawdu'o kaŋ ay ga salaŋ alwaati dumba ra, a mana ti kala war ma bay kaŋ adduɲɲa a ga ben. Adduɲɲa ga ben. Haya kaŋ go adduɲɲa ra ga ben. Adduɲɲa ga ben, haya kaŋ go adduɲɲa ra ga ben. Alaahara ga duumi, haya kaŋ go alaahara mo ga duumi. Wa adduɲɲa fay, fayyaŋ hinza kaŋ yeeyaŋ si a ra. Da boro na way fay, fayyaŋ hinza, nin nda a si ye ka ye. Wa adduɲɲa fay, fayyaŋ hinza. Wa adduɲɲa ɲafa, war ma kabe ka a ra. Wa adduɲɲa sallama, war ma war lakkaley ka a se. Wa mooru adduɲɲa zama a si duumi. War ma si naŋ a ma war fafagay. Fala taghurrannakumul hayatud dunya Wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Adduɲɲa ma si war fafagay, fafagayka ma si war fafagay, kaŋ ti saytaana. Nga se no adduɲɲa ga ben. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Malaa'ika Jibril ka Annabi do. A ne Annabi se, ya Rasulallah, he Irkoy diya, senni yaŋ no ay g'i har mana ni lakkalo nooyana. Taka kaŋ day g'i har war se ta cimey ra, Jerusalem ra, ay ga ba war ma war lakkaley nooyana. Irkoy ma iri nda war marga aljanna ra suba. Malaa'ika ne Annabi se, ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh. Ma bay kaŋ boro kaŋ ga ba ga kulu ma ba ga. Baakasinay kaŋ na te boro se adduɲɲa ra, ma bay kaŋ a ga ben. Macin no ma ben, buuyaŋ no ma ben. Ni wando kaŋ ga ba ga hala ni ma ne nga boro wi a se, buuyaŋ ga nin nd'a fay. Ni kurɲo kaŋ ga ba ga hala ni ma ne a ma bu, nga hunday ma huna, ma bay kaŋ buuyaŋ ga war fay. Ni izey kaŋ ga ba gay, nga boŋey mooru, ni si ba haya kulu ma maan'ey, buuyaŋ ga nin d'ey fay. Narma kaŋ ga ba ga, buuyaŋ ga nin nd'a fay. Ni ɲa kaŋ ga ba ga, a ga baani, buuyaŋ ga nin nd'a fay. Ni baaba kaŋ ga ba ga, a ga baani, buuyaŋ ga nin nd'a fay. Wayey kaŋ iri n'i hiiji, iri ga ma kaani nda care, buuyaŋ ga iri nd'ey fay. Ba boro kaŋ ga ba ga, amma buuyaŋ ga war bajo benandi. Boro marje bara neera hõ kaŋ ɲaŋey go alaahara? Boro marje bara neera hõ kaŋ baabey go alaahara? Boro marje bara neera hõ kaŋ waymey go alaahara? Boro marje bara neera hõ kaŋ armey go alaahara? Way marje bara ne kaŋ kurɲey kaŋ hiijay go alaahara? Jarey na kurɲe hinza, taaci hiiji kulu go alaahara. Aru marje bara ne kaŋ ga ngey wandey jarey go alaahara? Adduɲɲa, a si duumi. Walaw kanat ad-dunya tadumu li ahliha, lakana rasulallahi hayyan wa baqiya. Wallahi, nda adduɲɲa ma duumi boro se, kala Irkoy diya ma du aloomar hala iri ma garkata. Amma kaŋ adduɲɲa mana te hã, Irkoy muraadu si adduɲɲa ra. Irkoy na adduɲɲa laali, a na kambe ka a ra, a na Irkoy diya suubanandi. Irkoy diya, alayhi salatu wassalam, a ne, Irkoy n'ay suubanandi, ya adduɲɲa suuba, nga ma aloomar tontonyaŋ, wala ya alaahara suuba, nga ma bu, nga ma ka ka aljanna za. Nga ne Irkoy se, wakhtartu Allaha wal janna. Nga na Irkoy suuba nda aljanna. Irkoy diya ni na suubandi, a gay nda ni si suubandi. Sohõ no kaŋ iri ga goro ne ra. Bora kaŋ ga ajalo to, boro kulu si a bay kala Irkoy. Bora kaŋ mo ga ba ga, boro kulu si a bay kala Irkoy. Bora kaŋ suba ga subbaaho jinday iri banda, boro kulu si a bay kala Irkoy. Bora kaŋ alhado zaaro a ga hoy, boro kulu si a bay kala Irkoy. Irkoy ne, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muajjala. Hunda kulu no kaŋ si hun kala nda Irkoy jiɲaro, kala nda Irkoy yadda. Ajal no, alwaati no, date no, kaŋ Irkoy na hantum, a na furo ganda. Fa idha jaa ajaluhu fala yasta'khiruna anhu sa'atan wala yastaqdimun. Nda ajalo to, nda alwaato to, jiiro kaŋ ra nga bu, hando kaŋ ra nga bu, boka kaŋ ra nga bu, zaaro kaŋ ra nga bu, minito kaŋ ra nga bu, awa kaŋ ra nga bu, nango kaŋ ra nga bu, haya kaŋ ra nga bu, za a to, Irkoy ne nga si ba miniti fo tonton mana. Kala ma koy. De koyro wo, iri soola a se, wala iri mana soola a se? Iri soola, wala iri mana soola? Koyro sikka si iri ga koy. Amma man da soola kaŋ iri na te koyro se? Irkoy Taala, iri ga ni ŋwaaray, ma si buuyaŋ kaŋ iri gar haawi boŋ. Wa ne amin, alsilaamey. Irkoy ma si buuyaŋ kaŋ iri gar haawi boŋ. Subbaahi kulu nga ma, Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. May ka bu? Filaana bu, filaana wando bu, filaana kurɲo bu, alhaji filaana bu, alfa filaana bu. Zaaro kaŋ mo bo mana ma haya kulu se, na ni boŋ laasaabu ni ka koy alaahara. Han din ni ha koy alaahara. Han din ni ha koy alaahara. Annabi Sulaymaana alayhi salam, a ne nga handiri, nga di malaa'ika kaŋ ga hunda di. Nga ne a se, ya malakul mawti kam baqiya min umri. He malaa'ika kaŋ ga hunde di, marje ka cindi ay loomuro ra. May no ka bay kaŋ ga boŋ hã? A horo nga hugo ra, a na hugo daabu, a horo kani hugo ra, a na daabu, a horo nga taafa ra, a na gum nga ga. A na nga taafa gum nga ga. A na kuuraŋo wi, hugo bibi. Boro kulu si a ra kala nga hinne. A na nga boŋ hã, ni wala haji han fo ra nga bu? A na nga boŋ hã, alfaga han fo ra nga bu? A ne nga ne malaa'ika se, marje ka cindi ay loomuro ra? Malaa'ika na kabay ya-cine. A na kabayze guwa cabe nga se. Hala nga ga hã ya na faham kaŋ nga mo ya hay. Nga lakkalo tun. A khamsa shuhurin, am khamsa sanawatin, am khamsa ayyamin. He zaari 5 no, he handu 5 no, he jiiri 5 no. Ya na bay haya huray na kuba ra. Nga mo zuru ka nga alfaga ceeci ka bayray hã a ga hala nga ma soola. Boro kaŋ i na taka wo te mana na loomuro ra, kaniyaŋ si no. Kaniyaŋ si no. A ka Ibn Sirina do. A ne a se haya ne kaŋ malaa'ika na cabe ne kaŋ ay na handi ay loomuro hinne. Amma ya na bay ay ga ba ma ay bayrandi. A ne a se, inna su'alaka haza fi khamsati ashya'in la ya'lamuhunna illa Allah. Ni haaro wo, a go manti kala hã gu no kaŋ boro kulu si adduɲɲa ra kaŋ g'i bay kala Irkoy. Wo-din no malaa'ika na cabe mana. A ne a se nga ti macin. Suratul Luqman, safaha 1 ga. Inna Allaha indahu ilmu sa'a, wa yunazzilul ghayth, wa ya'lamu ma fil arham. Wa ya'lamu ma fil arham, wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. A ne a se Irkoy ne, inna Allaha indahu ilmu sa'a. Adduɲɲa tunro zaaro nda hando nda nga alwaato boro kulu si a bay kala Irkoy. Iri ga honga jiiri kaŋ i ne year 2000 nga ra adduɲɲa ga tun. Boro fooyaŋ na ngey hugey neera, borey na ngey hiyey neera, borey na gaana kulu naŋ, hala hõ iri go neeya. Boro kulu si a bay kala Irkoy. Wa yunazzilul ghaytha, alwaato kaŋ cirɲo ga kaŋ, bayra booba, annasaarey ne ngey na wo-din bay, Irkoy ne manti wo-din de, cirɲo hinna kaŋ ga zumbu laabo ra marje no, i mana ka bay, Irkoy ga a bay. Wa ya'lamu ma fil arham, ihinzanto Irkoy ma haya bay kaŋ go hay kubo ra. Alfagey ne nda Irkoy ka ne man fil arham, kulu iri ga ne lokotorey hõ i na wo-din bay. Man fil arham, amma Irkoy ne ma fil arham. Haya kaŋ go hay kubo ra. Boro no, wala manti boro no. Way, i booba gundey ma funsu, i ga koy litika subbaahi alaasar, wiiza fibroid no, manti ize no. Irkoy no ma wo-din bay. Bora din kaŋ go hay kubo ra, aru no wala way no, lokotorey bay, sohõ kaŋ i na wo-din bay, arzaka koyni no wala talka no, alfa no wala boŋkoyni no, ministir no wala macin no, i si a bay, Irkoy hinne ma wo-din bay. Irkoy ne, wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan. I taakanto hunda kulu si haya bay kaŋ ga te a suba. Ni wo kaŋ go ne sohõ, ni tama kaŋ ni bolla, a ga ay wo da kaŋ zay hura cacimey ra, zay ga ceeci, zay ga ceeci, ay bundey ga koy, hala ay ye kotogo ra, wo-din mana te, ay ye dorbataray ra, wo-din mana te, he, iri hundey dabari kulu dayey iri ra, kaŋ iri ma bu day sohõ, ni tama ma si kaŋ suba Irkoy kona go, ni si haya bay kaŋ ga te a. Aru zangay, i na alman hurizi ga ti zankayaŋ, kala hano kaŋ boŋey sintin ka kwaaray ra almano ka. Ni wo kaŋ talka kaŋ diya kulu ni hundey a si hima mana bora. Fara koyne kaŋ diya kulu ni ma kaynandi ni almano se, ni noorey se, ni hiyey se, ni hugey se, talka din haya kaŋ a ga te a suba ni si a bay. Wo se hikimancey ne, hala ni ga humbur, ma humbur bora kaŋ mana di ni ga duura. Wo kaŋ diya yaŋ diya, nda nga hinna, nga hugey hinna n'i bay, nga hiyey hinna n'i bay, nga hajjo hinna n'a bay, nga noorey kaŋ ga kona n'i bay. Wo-din kaŋ mana du ka ngey yalaafa ga tayo tunandi ga taamey tuusu, humbura, zama ni si nga duura taka bay suba. Ni si nga duura taka bay suba. Hõ, iri do talka, a sinda ɲa, a sinda baaba. Hõ, iri do talka, a mana ye ka te adamayze. Hõ, iri do talka, boro kulu si ba nga ma maana. Talka din, haya kaŋ a ga tiya suba, a go Irkoy kabo ra. Aray ga aray bay kaŋ ga i talkatara dumo mana te soŋay borey ra. Amma Irkoy mana i wi hala i dolman, hala borey te i se bannyayaŋ cirey ra i ga goy. Nga se boro kulu mana boŋ hawgay Irkoy ga. A ga zamano barmay, a ga misey barmay. Hõ, zoota go ni do, ma hawgay de. Suba nango kaŋ la zoota ga koy, ni si a bay. Manna alman koyney borey g'i bay, hõ, man day. Manna fo alman koyney borey g'i bay, hõ, man day. Aray te kaŋ d'i ka nangey ra, boro kulu si ba kala nga ma diyey. I ga huna sohõ d'i go ne, me borey dirŋay. Boro fooyaŋ bara sistemo ra sohõ. Bonkoyni yaŋ te ta cimey ra. Man day, hõ, i koy. Alfaga yaŋ te ta cimey ra, hõ, man day, i koy. Alman koyni fooyaŋ bay ka te, kaŋ borey g'i daara, i koy. I te daara, i te filla, i koy. Suba borey kaŋ ga ka, i si bay, nga se ma hawgay Irkoy ga. I kwara Irkoy subhanahu wa ta'ala ne: "Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Wallahi, hunda koyni kulu si bay koyra kaŋ la nga bu. Man la nga bu. Nda ni go neera, ni hugey go ta cimey ra. Ni goyey go ne, ni alaayaney go ne, amma Irkoy koddar nango kaŋ la nga bu nga ti Saudiya. Nda a ga ba ma talka nda bora kulu ta cimey ra, dabaro kaŋ ga ni ka to Saudiya, Irkoy ga a doonandi. Kala ma du nooru, sabaabo kaŋ ga ni ka duwa Irkoy ma te, ma horo beene hiyo ra, ma zumbu Makka, wala ma zumbu Madina, nango day kaŋ la ni hundo ga diyandi, ma to a ra jina malaayika ma ne mana: "Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Buuro kaŋ se nga zuru, a ma ni kubay. Kaŋ ga zuru hura da ne, nga mo na ni kosaray, a mana hẽ kay kay ne da. Hunda kulu si nango bay kaŋ la nga ga bu. A gay kaŋ ga salaŋ war se, hõ, alaasaro guuru 2 garma, i n'a fici Amerika ra. Amerika ra bu iri go neera, hõ no i n'a fici Amerika ra. Irkoy ma hinna ma yaafa. A ma alaahara ka ba se duɲɲa. Alhaji Sharif, Irkoy ma hinna ma yaafa. Nda maraaro hoy ka haahura, hoy ka ceeca ba diray, amma na Amerika. Nga ti adduɲɲa hoobo, nga ti adduɲɲa fargandu beero, kaŋ boro kaŋ to a ra mana nga banandi. Amma i koy a ra, i na ngey hugey cin, i du ma, i na ngey izey hay, ngey na herti na laabo fansi, i n'i daŋ laabo ra. Adduɲɲa a ga ben. Kaŋ adduɲɲa ga ben, ma si naŋ adduɲɲa ma ben ma haw. Adduɲɲa ma si ben ni boŋ nda haawi. Noorey kaŋ duw'ey i ga ben. Za adduɲɲa kaŋ la ni go ni duw'ey adduɲɲa ra hundey ga ben. Ma si ni boŋ haawandi noorey se. Ma si ni boŋ haawandi ni bayra ra, kaŋ ga bayray se, ni talfaga, ni tallimaamo, boro kulu si te ni ga hã, boro kulu jaahil no, boro kaŋ selaŋ kulu nga senna si ŋwa, a mana caw se. Lakkal koyney, Irkoy na ngey senna te Alkur'aana ra, ba i mana caw. Adduɲɲa ga ben. Annabi Sulayman, i na nga handiro almaana, i n'a ka a se. A ne nga ne malaayika se, da ay taka fonda nga bay kaŋ filaana alwaato to a ga bu, zama ay ga ba han kaŋ ay tamo to ma hari yana. A ne a se, ana la a'lamu mata sayamutu ibnu Adam. A ga ay wo si hano bay kaŋ la adamayze ga bu. Ay si wo-din bay. Illa qabla mawtihi bi lahza. Kala waati kaŋ nga buuro to, nda alwaati kayna, waati din no Irkoy ga nga tiira zumandi ay do, maayo ga hantum a ra, baabo maayo go a ra, kaago maayo go a ra, laabo kaŋ la hun maayo go a ra, nga dumo maayo go a ra, laabo kaŋ la ga bu maayo go a ra, alhaalo kaŋ la ga bu a ga hantum a ra. Bora wo ga bu minti filaana ra, accident mana wi, hugu ma kaŋ a boŋ, amma yoola, taka filaana ma du a, taka din daŋ nda bora hundo ga diya nda a ma koy Irkoy do, a ben a se haka. Nga nda nga baakey ben, nga nda nga wandey ben, nga nda nga izey ben, nga nda nga goyo ben. Allaahidu kaŋ go nin nd'a gamo ra dumbu, faakaaray kaŋ go nin nd'a gamo ra ben, kala yawmal qiyaama nin nd'a ma care kubay, imma aljanna ra wa imma jahannam. Irkoy ma iri nda war kaŋ marga aljanna ra. Iri buka wo, Irkoy ma hinna ma yaafa. I ne iri ma iri deeney barmay, iri ma ye Hawsa ciina ga, zama iri ma Hawsancey go ne. Mune fata Allah ka sa mu dace. Abin da muka faɗi gaba ɗaya, 'yan uwa, muka ce ka sani duniya ya kare, abin da ke cikin duniya kuma ya kare. Kada ka sa duniya ta kare da kai ta hanyar kunya. Don yau kana da dukiya, shi ya sa wurinka kowa ba kowa ba ne. Ya karshenka zai kasance ba ka sani ba. Don yau kana da sarauta, wurinka kowa ba kowa ba ne. Don yau kana malami, wurinka kowa ba kowa ba ne. Ka yi sannu ma duniya, sabida duniyan za ta kare, abin da ke cikin duniya za ta kare. Annabi Muhammad, manzo Allah ya ce, "Ad-dunya mal'unun, mal'unun ma fiha." Ko da yake malumma na magana kan wannan hadisi, amma malumman hadisi na ce ana amfani da shi inda targhib wa tarhib, akan waɗanda suka ce hadisin ba ta inganta ba. Manzo Allah ya ce duniya sinanna ce. Kai ka yi gammo, ka aza duniya, ba ka ji, ba ka tsayawa, duk inda duniya ta bi nan kake, abin da duniya take so shi kake yi, ba ka ba Allah, ba ka ba ibada, ba ka ba abin da Allah ke so, to duniyan da kake binta, sinanna ce a wurin Allah. Wurin Allah duniya ba komai ba ne. Wurin Allah duniya ba komai ba ne, bayin Allah. Wallahi duniya da tana da daraja a wurin Allah, daidai da fuka-fukin kuda, in ji manzon Allah, da arne bai samu ko da ruwa kofi guda ya sha, wallahi. Amma kasancewan duniya ba kowa ba ne. Ka ga malami, ka ga mumini, ka ga musulmi, ka ga babban musulmi, babban dattijo, mai bautan Allah, mai kunyan Allah, mai tsoron Allah, yana tafiyan kasa, ka ga arne, mushriki, bakin kafiri, yana cikin V8 yana shan raba. Don duniya wurin Allah ba komai ba ne. Wallahi, don duniya wurin Allah ba komai ba ne. Ka ga musulmi, watakila shi ne liman, watakila shi ne ladan, watakila shi ba wanda ke riga shi masallaci sabar ibada. Ka ga dakin da zai kwana a ciki, da shi da iyalinsa da yaransa, ka yi hawaye. Ka ga arne ya aje lambuna sama, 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 yana jin daɗi a ciki. Haka na gwada ma duniya wurin Allah ba komai ba ne. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Mu ce Allahu akbar. Allah ce wa ya hana adon duniya in Allah ya ba ka, ka gina gida mai kyau, sa kaya mai kyau, hau mota mai kyau, auri kyakkyawan da ta fi kowa kyau, ta ci mai tana da addini. Wannan duniya kenan. Amma ranar tashin kiyama, wallahi, arne ya yi kadan ya ji daɗi, sai musulmi kawai. Kiyama, ina arne zai ga mota, ina zai ga jin daɗi, ina zai ga ainihin raba, ina zai ga abinci balle ruwan sha? Allah ce khalisatan. Allah ce wannan keɓaɓɓen ni'ima ne ga muminai ranar tashin kiyama. Allah sa mu cikin su. Sa jama'a, wallahi mu ji tsoro Allah, mutuwa za ta dauke mu daya bayan daya. Malam Balarabe ya ce, "Satanqulukal manaya min darik." Wallahi mutuwa ya biyo ka gida, ya sallake masoyanka, ya sallake mai gadinka, ya sallake matarka, ya sallake yaranka, ya dauke ka, ya fidda kai a gidanka, ana kallo za ka kiyama, ba wanda zai hana. Ba wanda zai hana. Ba wanda zai hana. Ranan da mutum zai mutu, a ranan kamar yanda shugaban kasa in zai zo unguwan nan, national security na zuwa, 'yan sanda na zuwa, sojoji na zuwa, ana survey unguwa saboda shugaban kasa na zuwa. In mala'ikan mutuwa zai sauko Jerusalem ya kashe wani daga cikinmu, haka mala'iku za su sauko duniyar Allah a unguwan su mamaye ko'ina. Bawan Allah na nan yana kwance, ya gansu, ya ga mala'iku ne, amma bakin bai cewa na ga mala'iku. A ranar lokacin ya kai. Handin ta moto. Hayal wato to, Malaykey ga zumbu, ni hugo ma du yawyaŋ. Malaykey ga zumbu, beena ga kottu, i ga zumbu didim, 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 ni hugo ma to pat. Bora ga kani ganda, wa ca filaana se ma kate hiyo, wa ca lokotoro se, man alfa filaana, iri mana di alhajiya. Nga hunday ga kani ganda. Irkoy ne, wa zanna annahu al-firaq. Nga hunday bay kaŋ nga nda adduɲɲa ben. A bay. Kuraana cawyaŋ si hã hanse handi. Ni ba kay, i si hin ka hay kulu hanse mana handi. Almaano kaŋ go hugey ra ga fanga, jingarawey bu, jingarawey husu, hu caw dagey husu. Almaano din han din, a si hay kulu hanse. A si hay kulu hanse. Duukiyaŋ ba te da ampaani ra naŋ. Ka tara kudi a daki, ka tara kudi banki, masallatai ya, light ya mutu, masallaci ya yi dauda, ba a yi fenti ba, ba tabarma, ba carpet mai kyau, masallaci a cikinta kake sallah kana gani, amma ka shagala da gina gidaje a cikin Tacimai, ranan kudin bai da amfani. Wa'inga mala'iku, Manzo Allah ya ba mu labarinsu. In mumini ne, wanda zai mutu, ya yi sallah, ya yi azumi, ya fidda zakka, ya idar da aikin haji, ya sada zumunci, ya aikata alkhairi, ya gama da duniya lafiya tsakanin shi da dangi da makwabta, wa'inga mala'iku za su sauko bidul wujuh, masu falaren fuska ne, in ji Manzon Allah. Masu falaren fuska. Da bora na Irkoy gana, a humburu Irkoy, a na hini nda wa dob, a ban dum i hayra se, a na nga taalamawey, a na nga alhakoy nondi, boro kulu kaŋ nga alhako go a ga a na toonandi, jingaro si bisa a ga, goy henna kulu mana cindi kaŋ a mana goy, malaa'ikey ga zumbu, mondumowey ga kwaaray sanda hando jirbi 15. A lokacin sai ka ga bawan Allah yana murmushi. Wa'annan mala'iku za su taushe bawan Allah, su taushe shi, su matse shi, ana jan rai, ana zwara tun daga yatsun kafafun mutum. In ana ja, mumini ne, a bari ya huta, ana lallashin shi, a gwada mai gidansa na aljanna, yana murmushi, hal a tara ainihin ran a cikin makoshinsa. Hala mumin no, i ga sintin ka hunda candi za bora ce kobarey ra. I ga na lallashi, i ga na fafagay, i ga massa da shi. Wannashitati nashta. I ga massa da i ga hundo boy, hala i ma hundo marga jindo ra. Irkoy ne, falawla idha balagatil hulqum. Wa antum hina'idhin tanzurun. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Mu ce Allahu akbar. Allah ce in aka tara ran a cikin makoshin. Kuna kallon bawan Allah, yanayinsa ya sake, kafafun sun yi sanyi, kafafun sun hadu, hannun ya bi nan, hannun dama ya bi nan, kana ga idanuwan sun fara tutturowa, wa zanna annahu al-firaq, shi ya gane shi da duniya sun kare. A doko milka a sa ya zubo, a doko ruwan zamzam a sa baki ya fito, a doko abinci a sa bai yi, a kawo magani a sa bai yi. Likita na neman jijiya ya masa allura, ba jijiya. Allahu akbar. Iri ga honga zaaro. War ga honga zaaro. Zaaro wo boro ga honga wala? Kana tune da wanga rana. Waati kaŋ sha to ne nga ra malakul mawtu hunday ga zumbu. Allahu akbar. Allahu akbar. Malaa'ika ga zumbu. A ma bora honnay. Ni lakkalo ga tun. Nda moomin no a mana se ni bino ma si hasara, alaahara fonda ga hanse ka boori. Kaŋ ka duɲɲa ra na Irkoy gana, ni hayra, na boŋ duma si, na hini nda wa dob, haya kulu si kaŋ mana te, fonda ga hanse ka boori, ma si humbu. Ana gaya masa kada ka ji tsoro, kada ka yi bakin ciki, hanyan tana da kyau, ka yi ma Allah bauta, ka sada zumunci. Yaran da za ka bari ma kada ka ji bakin ciki, Allah ya duba su, hankalinka ya kwanta. Zankey kaŋ ga dira kay naŋ, ni lakkalo ma kani, Irkoy ga lakkali se a m'i guna. Irkoy Taalahu a m'iri daŋ borey wey ra. Sai a fidda rai. I ma hundo ka. Ma ma bora ga ho a ben. Kabe henna ma yeene, kabe laala ma jinda ne. Sakunni ga bora hansa, i ma moyey mooru, i ma deedandi care banda, i ma taafa guma ga, wa yu'linu, i ma nga buuro bangandi borey se, filaana ya mana cindi, filaana mana cindi. Malaa'ikey ga hundo din daŋ hankiti ra, i ma ka zigi beena ra. Za a ɗauko wannan rai a saka cikin handkerchief. Wannan ran nan za a je da shi yana cikin handkerchief, sannan ran na da kamshi, yana da daɗi, saboda bawan Allah ne ya gama da duniya lafiya. I ga hundo hakoy beena ra. I ma hã may tuwo, hunde kaana fo tuwo, i ma ne alhaji filaana no, kaŋ go koyra filaana ra, karce filaana ra, filaana filaana izo no. A ka duɲɲa ra, nga jiiri 60 to, nga jiiri 70 to, nga jiiri 100 to, a na Irkoy gana, a mana haddu daaru, a mana harram ŋwa, a mana ciini waani, a mana munaafitaray te, a mana borey ka care ga, a mana hura tooru koyney ra, a yadda nda Irkoy, a huna duɲɲa ra, Irkoy ga yadda nd'a. Malaykey ma ne, wa cahã, wa gambey hay, wa geetey hay, i ma ye ka bisa. Mala'iku na tambaya wane ne? To, wannan bawan Allah ne, alhaji wani dan wani jikan wani. Ya rayu gari kaza, unguwa kaza. Ya zo duniya shekaransa 60, 70, 80. Ya ma Allah bauta, ya ji tsoron Allah, ya yadda da Allah, yau Allah ya yadda da shi. Rayuwan sun kare, Allah wai ya zo kiyama, ya zo ya huta. Sai mala'iku su ce, to, ku yi sauri, ku wuce da shi. Allah sa mu cikinsu. Ammal munafiq, ammal kafir, munafiku, taari harka, wo kaŋ si jingar, nooray booba, amma Irkoy carmay, zakka si hun, sargari si no, kambo ga konkoni, a si boro kulu no, boro kulu si du a ra hã, a si Irkoy bay, a si bay kaŋ Irkoy ma boro no, Irkoy ma boro ganji. Nda a di mo fo ko, a ma ne hun si boori, nda a na bangu kubay, a ma ne hu albarka si no, a ma ye hugay ra, nga miso kulu, a na ta Irkoy kabo ra, a na yeeri nga boŋ kabo ra. Hundo ma hun, i ga ne ngey ma hundo hakoy beena, hundo ga fumbu, a ga duɲɲa fumbandi. I ma ne, may ti hundo fumba wo? I ma ne alhaji filaana no. Filaana, filaana izo no. Nga aloomaro ben ho. Malaykey ma ne a ga fumbu. A si hin ka koy beena ra. Fumbo wo si koy beena ra. Wa ka ye adduɲɲa ra. War ma koy a batu nga saara miyo ga hala i ma kata. Hundo kaŋ mana koy beena, aljanna si a se. Hundo kaŋ mana koy beena, guuso din ga kankam a ga. Hundo kaŋ mana koy beena, hunanzamay si a se, ba buuyaŋ banda ga. Wanga bawo Allah ransa na waari, saboda ba sallah, ba imani, ba tsoron Allah, sai shigan bokaye, sai munahunci, sai rashin sallah, sai bala'i da masiibu. Mala'iku su ce wannan rai ta yi wari kwarai, a saura da shi duniya. Han din, ni hugay guna, hugu marje no ni cina. Hugo kaŋ laŋ ga kani, i ba beeri fo. Ni daaro kaŋ boŋ ga kani, queen size bed. Matreso kaŋ go a boŋ, nda ni kana boŋ, ni ma huru a ra sanda baaji. Han din kulu i ma ni zakata, i ma ni kaa taray hugo din ra, i ma ni kaa taray daaro din boŋ, i ma ne wa kata benco, wa kata kujeero heti, w'i daŋ care ga, wa konda loosho heti ra, wa daabu, nango kaŋ laŋ ga ni hiyo paaka, hõ noodin i ga koy ni ɲumay. Inda kake parking motanka, garajin mota, wurin yau za a kai ka a maka wanka. Bedroom an kulle, gado mai kyau an kulle, duk inda ake sa wuri mai kyau duk an kulle. Garaji za a kai ka, in an rasa garaji sai a kai ka wani lungun varanda a aje ka. Noodin no i ga bora ɲumay. Wa honga zaaro wo. Mu tuna da wanga rana. Ranan da za a aje ka kan wanga bench, ana zuba ma ruwa, kana jin zafi, ba ka iya ka ce ma masu maka wanka, ku tausaya min mana, ku samu hankuri, ba ka iyawa. Allah na sama yana cewa, abdi, ya kai bawana, ya kai bawana, aina lisanuka shadid? Ina harshenka mai zafi? Kai ka iya zagi, ka iya cin mutunci, ka iya yaudara. Ina harshenka mai zafin nan? Me yasa kai shirun yau? Irkoy ga hã, kaŋ bora go teeburo ga, i m'a bere ne, i m'a yeeri ne, ma ne wa hari dooru, wa kambo hansa. nda Irkoy hunni banda borey kaŋ ga ni ɲumay meekoyaŋ no. I ma ne, ma bay ka di buka wo dumo, duma kulu hasara. Honnay caway, Irkoy ma iri wa borey wey dumey. Wasu annabi ne hala boro ga bu, ma wasiyu borey kaŋ ga ni ɲumay, borey kaŋ ga ni kasanca, alfaga kaŋ ga ni jingar, ma nga wasiyo te. Hon da ni na hadiisa boro se ma ne, war ka soolo buuyaŋ si, mana soolo, ni kaŋ mana soolo gora. Irkoy ma ne, hey, bannya, ni yaŋ dangay ho. Cin ka ni dangandi. Man ni deena sanda din, ni no ma wane wowi. Ni ma wane senni yaamu. Haya kaŋ si harandi ta cimey ra, ni ma hin ka har. Ni ma wane boro beeri wowiyaŋ. Ni ma wane alfaga wowiyaŋ. Ni ma wane senni yaamu. Ni ma wane haya kulu. Cin se hon dangay. Man ni deeno din? Man ni deeno din? Hun zaaro borey na care hottandi nda ngey deeney. Da borey ye WhatsApp ga, kala a ma boro say, hala ba ta cimey gora, kala a ma hun ni bino ra. In se ka a ma goro ta cimey ra. Nda borey ye WhatsAppey ga senni meerey kaŋ ga hun borey meyey ra, sanda denti malaykey ma iri senney laasaabu i g'i hantum. Irkoy ma ne, hey filaana, man ni sahã beero din, kaŋ na nga kara, nga koma, nga jaba, haya kaŋ bisa ni ga kulu ma haamay, ho man sahã din? I na karfin ya je yaw. Bawan Allah, bayan an yi wanka an kare, ga shadda masu kyau, ga manyan fatakari, ga wannan, ga wannan, sai a ba da 5 cedi, ko a ba da 30 cedi, a je a sayo yadi, polyester yadi fari a zo a saka, ba bambanci tsakanin alhajin Tacimai da talakan Tacimai. Ni wo kaŋ du hala ba jingaran daŋ ka, ni ma ne nango wo iri no ma kay a ra, cin shoron ma kay a ra. Haŋ kaŋ bu, ni basa no ma ni kasanca. Ni basa no ma ni kasanca. Zaara din liiga ni daŋ, nga ra talka ga hura, nga ra alfaga ga hura, ni koyra boŋkoyno ga hura a ra. Waati kaŋ si ban i ma bora ka taray, sai a fito da bawan Allah. Za a zo a yi sallah, jama ga kir, borey ga kaya-kaya, hiyey ga paaka-paaka. Waati din faraaro kaŋ lango duɲɲa ra, nga gonda narmay, nga gonda ni waymay, nga gonda nar hinkayzey, i ga hin ka jar ni ga, i ga hin ka no nangu kaŋ laŋ kani, i ga hin ka hi day mana, i ga hin ka darbay daŋ mana. Amma i na ni naŋ nda baɲo, nda hasilo, nda zilla, nda fara. Han din no narma kaŋ noorey go a kwana, a ma ne hi kaŋ ka kulu wa ma laasaabay ga bana. Ii, nga haw yaaya. A ma ne wa laasaabay ga hiyey noorey bana. May hako kasanca se wala se a ma caha nooro go ne. Saara boro ngi noorey go ne, wa ma si fi sabilillahi, an ka tila sohõ ma bana, fumbo no si ba mana wi. Si ba fumbo mana wi. Ya zama doole ka biya. Kana biyan kudin mota, kana biyan kudin likafani. Saboda me? Dan wanka na rayuwa ka kasa taimake shi. Yana neman ya yi aiki, dan wani miliyon da za ka ba shi ya yi sana'a, ya yi aiki, ka kiya. Amma ya mutu kana biyan kudin motocin da suka dauki mutane zuwa makabira. Hõ, amma kwaara iri jina hõ sohõ. Hala boro bu hõ. Mardiya se boro dimiyaŋ kaŋ zanna bay, in si bay wala a gonda soro hantey wey dumey. Amma a go ta cimey ra sinda goy. A go ta cimey ra ga zilla. A go ta cimey ra ba hugo kaŋ la ga kani banaro a kaya jina. Haŋ kaŋ a bu, ma di nga hiikoyey, ma di nga boro beerey, ma di nga soro hantey. Filaana wo nga ra hinkayzo ti wo, i ma ne mana nga deene. Irkoy m'iri kanda. Jama wane amin. Irkoy m'iri kanda. Irkoy m'iri kanda. Nana Aisha, Irkoy diya ga kani ganda cawo boŋ. Sallallahu alayhi wa sallam. Ni kaŋ si bay wala way wo boro ma hin ka kani cawo boŋ. A ma ni boŋ himbiro ka hooray. Kala day ni go ganda banda ci no tolfu ma hanna ka jaaje. Hey, wa hunay jina. Irkoy diya ga kani Aisha cawo boŋ. Aisha na Irkoy diya himbiro ka hooray hala a diya ra hamni kwaaray, a hẽ hala mundey lotu Irkoy diya ga. Irkoy diya dirga se a ne a se, ma yubkika ya Aisha, cin ka ni hẽenandi Aisha? A ne a se himbiri kwaaray ne diya ni himbiro ra. Himbiri kwaaray zeenay alaama no, zeenay buuyaŋ alaama no. Taka fonda nga bu kay naŋ, ay ga ba ya bu, m'ay ɲimay, m'ay kasanca, m'ay jingar, ma duwaawu yana, m'ay fici, ya du ka dal janna. Gama mo mi woye si. Hõ iri wane ma ne iri se. Alhaji, konteena teena hugo miyo ga. Ni hurco wo kaŋ ay ga diya, ya ne ye ka faham a se. Ni hurco wo, ya na faham a se. Ni bine mara wo, ya ne a ga ay bino hasara. Ba bi fa ya handiri, handiro kaŋ ay di ya mana boori. Nga se konteena teena, marayzey way. Suba nda si no bay kaŋ ay ga zillay ga fara. Nga wanda ba da a si bay kaŋ nga boŋ no buuyaŋ se. Toujours, wayey ma ne arey ma bu, i ma ng'i naŋ. Ay wo, way kaŋ Irkoy ga ba se gomni. Way kaŋ Irkoy ga ba se aljanna. Way kaŋ Irkoy ga ba nga ma no sorha. Way kaŋ Irkoy ga ba se yaafayaŋ nda dogonayyaŋ. Amma wi kurɲo jina, Annabi ne way kaŋ bu kurɲo jina, kurɲo kaya boŋ, a ne a se Zaynabu, Fatimata, ay na ni yaafa, Irkoy ma ni yaynandi. Annabi ne, wajabat laha aljanna. Aljanna tilas ma huru a ra. Wo go neera subbaahi kulu, ya na faham ni taka se. Subbaahi kulu day i ma to te mana. Woro yo sohõ ga jinda jarde. Filaana ma bu, war ma tubu. Nga se sohõ borey ga jila-jila jiiri kulu cabo i ga te. Jiiri kulu day ci se tubo se. Aywa, Irkoy, nga no ma bu ka bay kaŋ ga bu ka caro naŋ. Boro kulu ma goy, wallahi. Boro kulu ma goy Irkoy se. Bawo Allah, ranar za a dooko ka maka salla. Sallan da ba ruku'u, ba sujjada. A daga ka, a dooko si, da zaari ka mutu sunan ka ya kaari. Abdallah ne, ba a kiran si Abdallah. Muhammadu ne, ba a kiran si Muhammadu. Sai a ce a kawo si. Ina gawan? Sunan yaranka marayu, sunan gidanka gidan da aka yi rasuwa, matarka sunanta ta sake ta zama matar takaba. Za a dooko ka kai ka makabira, kana jin tafin kafafun mutanen da suka kawo ka. Waati kaŋ i kate bora, i jingar, hurma taka guna kaŋ jirgi iri buko i jingar. Da i na buka jingar ka ben, boro kulu ga sar hiyey ra, boro kulu ga zuru, ma ne day iri ma way hiija hakoy nga hugo ra. Sanda nti buukaw bare iri kabey ra. Ay ne hã soŋay hõ i ra k'i da henna inna barmay. Hõ soŋay borey monda bukaw te, haylalla ga te, wurro ga te, i ti de boro yaŋ kaŋ mani mana bay ka sunna bi. I ma buka za, i ma koy saara miyo ga. Ey, wo ti senday zaari. Wo ti senday zaari. Irkoy Taala ma hinni iri ga handi. An kawo ka gaban kabari, a saka cikin kabari. A dooko kasa a zuba. Kasan bai yi ba, a kawo kiyawa a zuba. Wani ya ce ga rami a kulle, wani ya ce a'a, nan ma ya bude. A zuba kasa, masu zuba kasa, wai saboda suna son ka ya sa suke zuba kasa. Borey din kaŋ ga ni fici, i ga labo mun, i ga bundey daŋ, i ga suubo daŋ, i ma ba ni si ga wo-din te. Waati kaŋ si ben, Irkoy subhanahu wa ta'ala go beena ra. A ma ne, ya abdi, hay bannya, raja'u wa tarakuka, wa fi turabi dafanuka, walaw zallu ma'aka ma nafa'uka, wa lam yabqa laka illa ana, wa ana alhayyu allazi la yamut. Hey bannya, i kate ni hooya, hooyaŋ ka, tacimey hundaŋ na sallama. Hõ, Jerusalem huna ra hõ, nin da borey fay. I kate ni, i na ni daŋ saara ra. I koy, i na ni naŋ. Labo ra i na ni daŋ. Ni soorawey kulu bisa i ga. Ni hi henney kulu bisa i ga. Ni darbay henney kulu bisa i ga. Wande kwaarayey din kulu bisa i ga. Ni fo bara saara ra. Ba boro fo mana te kaŋ mana ay si mooru alhaji, a ganda no hiyo jindo ra, a ganda ma umra, a ganda ma jingar, ay si koy, ay ga cindi ne ra. Ba boro fo si cindi. Waati din kaŋ borey ga koy nda kuusa fo mo, sanda boro fo jalaabi yaadin mara da laabi na. Boro kulu si ba kala nga ma jiti ka fatta. Borey dirŋa ni, dirŋa ni. Borey dirŋa ni, dirŋa ni. An manta da kay, shikenan. Irkoy ne, ba da i goro ganda, i ma ne iri si koy, kala iri ma goro ni do. Irkoy ne, ma nafa'uka, wallahi, nda ngey gora mana ni nafa. Kala hã kaŋ daŋ ka, jingarawey kaŋ n'i faaba, alfagey faabaro, FMO noorey kaŋ ga ni bana, hini nda wa doburo, narmey ŋwandiro, ni waymey ŋwandiro, haya day kaŋ na te gomno banda, nga ma goro ganda ka ni faajo ka kala suba alkiyoma. Da mana wo-din te, ni no ma bu cata kambo ra. Ni no ma haddu daaru nda noorey. Wande waani kaŋ go neera koyo monka honney kulu ma komaara. Wo ti ni goyo sohõ. Nga fuuni-fuuni de, talka kaŋ ga wando monga si, nga dabari te de ma kom, a ma hwa ga hẽ, a ma hanna ga hẽ, a ma Irkoy di. Han din no nga da laabi na. Wallahi, han din kala ma da laabi na. Irkoy Taala ma iri sutura. Annabi ne han din, hã hinza ga hanga boro banda. Abu uku, Yana tare da mutum ran da za a kai ka makabarta, maluhu wa ahluhu wa amaluhu, fa yarji'u ithnani wa yabqa wahid. Aikinka, mutanenka, arzikinka sun bi ka zuwa makabira, biyu su dawo, arzikin da mutane duk sun dawo. Daya ya saura shine aikin kirki da ka aikata. Allah ba mu ikon yin aikin kirki. Ha hinza wo ra, ni alaayaney, ni borey, ni noorey, i ga ye ka ta. Affa ma cindi kaŋ ti ni goyo. Boro kulu ma ni boŋ hã sanyo nd'ay bu sohõ da, man da goy henna kaŋ ay na te? Boro kulu ma ni boŋ hã. Man goy henna kaŋ na te? Ni du honga hawru, nar man na hawrandi hõ? Hongo neera, ni na ham ŋwa, ni na hari haŋ. Ni wayma go koyra ra, hetti ra. Marga nda narma fo go hondo ra. Ba haway burgo kaŋ i ga ŋwa a jaŋ, a go no a ga zilla ga fara ga cansi tuuru. Nga go neera nga ŋwa nga haŋ nga ma kaani. Iri ma bay kaŋ koyyaŋ go iri se. Adduɲɲa iri no a ga ben. Haya kaŋ go adduɲɲa ra ga ben. Kaniro din kaŋ boro na te saara ra, hããyaŋ go a ra. Amma ay ga di borey ga ɲooti-ɲooti. A ga hima yaŋ na sanda alwaato ka mooru. Iri si ba iri ma kukandi borey ga, zama suba mo gorey go ne. Maana wo kulu kaŋ iri na har, faakaaray day no, hala Irkoy Taala ga iri cabe suba, Irkoy Taala a ga iri ŋwaaray, a ma iri fahamandi. Wa ne Allahu akbar. Wa ne Allahu akbar. Iri ma war kabbaro se. Wa ne Allahu akbar. Annabi ne, boro kaŋ kabbar ne Allahu akbar, ni aljanna hugo i ma tuuriize duma mana ra. Kabbaro kaŋ ga te, nga ti ni tuuriizey boobaro aljanna ra. Wa ne Allahu akbar. Wa ne Allahu akbar. Irkoy Taala iri ga ni ŋwaaray, jindey wey kaŋ na ni beerandi, Irkoy Taala m'i harramandi jahannam ga. Jindey wey kaŋ na Irkoy beerandi, Irkoy Taala m'i arzaka nda arzaka kaŋ boro kulu si nga hinna bay. Irkoy Taala ma hunci jino, a ma hongandi iri se Jannatul Firdaus ra suba alkiyoma. Jama'a, iri to nangu sanda ga. Yamma ne ya gora, a ga alfagey ye ka ne, iri ma war niiney himbiri candi. Iri ga faham nda wo wala, Alhaji? Niina himbiri, da boro na candi, ni ma ni moyey kankam hala hari ma kay i ra, nga ti nooru kaŋ go ziiba ra. Noorey binda, iri m'i no Irkoy se, nga ka ba haya fooyaŋ kaŋ iri g'i daŋ. Maraarey kaŋ ga crédit day, i ma waymarey no. A ma 50 Ghana crédit day, a ma samba waymara se. A ma ne a se a guna da wala a ka, nda a di a ma flash, a ma ye ka ca. Crédit wo kaŋ i na samba mana si ca ra. Amma ni flash ma ca, a ka wo, a na ni himandi hamiisa. Wa noorey no Irkoy se, war ma aljanna day. War ma aljanna day. Tacimey iri ka. Ay ga ba ya haya fo henandi war se taka kaŋ day ga bay kaŋ war ga faham nd'a. A si ay poliso ra. A si ay sunna ra nda ay ka nanguray waazu ya sargari ta wala ya nooru ta borey ga. Zama boro fooyaŋ mana ngey lakkaley te kaŋ wo-din dasiyaŋ go ne. Ay si ba kala koyrayzey ngey ma ngey borey bay. Koyrayzey ngey ma ngey nooru koyey bay. Ngey ma borey bay kaŋ ga humburu Irkoy, i ga no Irkoy se. Nda i na ta, wo-din a go ngey nda care gamo ra. Amma yawo kaŋ kaŋ na daŋ goy, iri ma bay kaŋ nga ka yawo daŋ goy. Yaw mo, Annabi ne, garaasa no. Wo ka diya, tacimey borey ga kookari, i ga diina faaba, nda ay ya karay ga har. War ga ma se WhatsApp ra. Tacimey borey si kookari, war ga ma se, amma ay ga bay kaŋ war ga kookari. War mana taaru faalayaŋ. War no war hinna te. War noora ra, war FMO waazo a to jiiri ya handa ha. Wa ne Allahu akbar. A kara. Sakunney go no, ay ga gurgay, ga zuray, ga hunay, ga kaŋ, hala ay duwa, hala FMO go no. Amma noorey mana ka banandi, a kara beero kulu kaŋ ga diya. Amma tacimey jiiri ya ha. War ga FM nooru bana, Irkoy ma albarka tonton war noorey ra. Kumaasi go no jiiri 20. I go zuriya banda, kala ngey mo dabari daray, hala waati din awa 1, a ye ka te minti 30. Sohõ a go no i ga naŋ ngey ma minti 10 hunday kaara. Irkoy ma dabari i se. Tacimey, wa gaabu FMO ga, hala war gaabu wo ga, nda taka kaŋ day ga di waafaka kaŋ go war gamey ra, nda taka kaŋ da war ga ba care, war ga ba Irkoy. Nda Irkoy mana iri wi bay buuro banda ga kala tacimey alman koyne a ma FM te Irkoy se tacimey ra. Ay na har war ma hantum ba ay buuyaŋ banda ga ay ga bay kaŋ Irkoy ra te war se. Jama, war kambe jiri ma gaari te. Iri ga Irkoy Taala hu ŋwaaray. Iri ga Irkoy Taala hu ŋwaaray. Boro taaci, wala boro gu, iri ma jooli, boro gu. Borey wo, Irkoy, haya kulu kaŋ ga bay kaŋ i ga ba ga, Irkoy, ni no ma bay ka bisa agay, Irkoy ma ngey muraado te i se. Wa ne amin. Wa ne amin nda sahã. Irkoy ma borey wo sutura duɲɲa ra, m'i sutura alaahara. Irkoy ma si borey wo kabu haawi boŋ. Irkoy ma borey wo goyey ma albarka daŋ i ra. Ma borey wo no izeyaŋ kaŋ na Kuraana dursa. Ma borey wo m'i daŋ borey ra kaŋ g'i tuku suba alkiyoma k'i no aljanna, i si ngey goyey neesi. Ngey ti boro guwa kaŋ ga Irkoy no seedi 100-100. Ya ni boobo huri, 100-100, 100 Ghana. Man da boro jina, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Iddu wane to ni daŋ kay ga ni gaaray. Hajiya Halima, nga 100 to ka ta. Ihinkanto ka. Ihinzanto ka. Aywa. Alhaji Badi. Aywa. Iddu. Way ya mana tu itaaci hala sohõ. Ayyo. Aywa. Mana tu itaaci hala sohõ. Wa ne Allahu akbar. Wa ne Allahu akbar. Allahu akbar. Tacimay, Irkoy ma albarka boobandi. Masha Allah. Masha Allah. Irkoy Taala ma ni miso doonandi. Irkoy ma ni miso doonandi. Naam. Naam. Wayborey kaŋ ga goy Alhaji Hugo miyo ga, ngey boro hinza, ngey nooro to. Na Galadiman Sarki. Ma Galadima kenan. Allahu akbar. Wa ne Allahu akbar. Kay, ni ban kay saay din ga batu kunna wo. Allahu akbar. Alhaji ya kuma kawo, Alhaji Abubakar. Allahu akbar. Allah sa ma rayuwansu albarka. Allah kiyaye su da bashi, ku ce amin. Jama'a, na ce mutane biyar. She na samu daidai guda ban yan gane ko? Allahu akbar. Allahu akbar. Za mu musu addu'a kuma. Wallahi sun cancanci addu'a. Waɗanda suka ba da wanga kudi, Allah ka kare su da talauci. Allah ka raba su da makiyansu. Allah ka kare su da khasara. Allah ka kare su da khasara. Allah ka zazafa sana'ansu ka sa albarka. Allah ka kiyaye su da mugun ciwo. Allah ka kiyaye su da mugun ciwo. Allah ka kiyaye su da mugun ciwo. Abin da zai sa su hasara, Allah ya kiyaye. Ya Allah, mun roke ka, Allah ka kiyaye. Allah, mun roke ka, wa'anga mutane ka zana sunansu a cikin 'yan aljanna da daren ga. Ku ce amin, jama'a. Irkoy ma albarka daŋ war ra. Sanyo boro 10. 50 Ghana boro 10. Annabi Muhammad, a ne sahaabey se aljanna miyo, yana baabe nda jina, Allahu akbar. Malam Nuhu, Irkoy Taala ma tonton bana. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ne sahaabey se, aljanna miyey, boro yaŋ go no kaŋ i g'i ce, aljanna me ya haku ga ca, ka hura nda ne, Alhaji Badi, ka hura nda ne, kaŋ nda ne, kaŋ nda ne, aljanna me ya haku ga ca i se. Boro fallaku, aljanna me ya haku g'i ce. Abubakar ne, may no ma hin ka du wo? Irkoy diya ne a se, ni wo nga du wo-din. Irkoy diya ne, man anfaqa zawjayni, boro kaŋ no ce jina, a ye ka no ce hinkanto, bora din ga du wo-din. Nga se da ni 100 ka da, ye ka kate 50 koyne, ma hora borey dilla. Ihinza ka, itaakanto go ka. Allahu akbar. Wa tun alsilaamey, wa tun. Wa tun, ayyo, wa saytaana haawandi. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. Galadima, doŋ a no a ye ka no ihinkanto koyne. Allahu akbar. Wayey ay ga di kaŋ i go no i ga goro ganda. Jiiro no i ga hiiji ka tonton war ga. Sarki ya kuma bayar. Way kaŋ mana kate sabiila, ma bay kaŋ ga du wacca. Kala ma ko solo. Allahu akbar. Allahu akbar. 50 Ghana. Allahu akbar. Jama'a, wa ne Allahu akbar. Wa ne Allahu akbar. Wa ne Allahu akbar. Ne hero borey saara. Ay kabe henna hero borey. Malam, hala da ba ga hin ka ka wo. Baajo kulu no a ka. Allahu akbar. Ha kuma da cindi baajo da sha. Allah, baajin ka ya ba mu soro mana. Allah sa albarka. Wa ne amin. Wayborey noorey to k'i kate ya. Irkoy Taala ma albarka daŋ hara kaŋ cindi. Ay, Irkoy ma albarka daŋ wo ra kaŋ cindi. Wayey sohõ i ga cum, i si du seese nooru henna mo, sohõ haayaŋ ma cindi. Nga se Irkoy ma war no, war m'i no seese nooru kaŋ laha ga cindi. Wa ne amin. Jama'a, boro kulu kaŋ go ne hera ma tun, laabo wo kaŋ ga diya ga seeda mana. Irkoy diya ne foomayaŋ ga harram, amma nango dumo ra ma tun, ma ka, ma kabe, ma Irkoy no, manti foomayaŋ no. Nga se boro kulu ma tun, wanda kenan duka ka taso, abin da ke aljihunka, zo ka aje nan, Allah Ubangiji ya sa mana albarka. Mu ce amin. Ba nan ciki, wanka zo ka kuma komo. Nan na ce. Na'am, kowa ya taso. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Iri bay ka cindi han fo iri ga sabiila ta tako da may jida beeri fo ka kay. A na kabe daŋ ziiba ra za ga suuba. Za ga suuba. Za ga suuba. Irkoy huna banda suubaro ra tansi, a na doola 100 candi. A na nooro furo ganda. Jama'a ku taso, yaŋ bangaren ku taso. I ne Allahu akbar, Alhaji filaana doola 100 no, a ne ba alfaga yaŋ ka daray, wakata. A na taji, na 1 cedi no. La hawla wala quwwata illa billah. Jama'a yaŋ ga baana ku taso. Wayanda ke bayan Abdallah, na'am, borey kulu ma tun ka ta. Laabo wo ga seedi iri se subal qiyoma. Boro kulu ma tun ka ta. Allahu akbar. Boro kulu ma tun ka ta. Wa tun ka ta silaamey. A ga boori ma si ba boro donta, dira nda ni cawey ma ka. Dira wo ni ma ta aljanna gundo ra. Jama'a, kowa ya taso bayan Allah, kowa ya taso. Wanda ke da 5 cedi, wanda ke da 20, wanda ke da 10. Kasanga da za ka taka, ya ma seeda kiyama. Sannan kuma ranar tashi. Ni ɲa nda baaba Irkoy Taala hundi ga huna, Irkoy Taala m'i hunandi albarkanta. Ni di Irkoy m'i no aljanna, Irkoy Taala m'i hinna m'i yaafa. Kowa ya taso bayan Allah. Duk wanda ya taso Allah ya biya ma bukaata. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya kiyaye mu duniya da kiyama. Jama'a, kowa ya taso. Allahu akbar. A ba ka canji ko? To, Allah tabbatar da alkhairi. Allah muku albarka, Allah kiyaye ku, Allah sa mu dace. Kowa ya taso bayin Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah, masha Allah. Allah tabbatar da alkhairi. Allah sa mu dace duniya da kiyama. Kowa ya taimaka, kowa ya taso. Allahu akbar. Allahu akbar. Ka yaro, Allah sa ka haddace Qur'ani. Ku ce amin. Allah sa mu dace. Jama'a, wa ne Allahu akbar. War jinda ye ganda. Wa ne Allahu akbar. Mu ce Allahu akbar. Don Allah, wa ke da gawa kabari? Kar ka ce kowa, wani na nan kowa shi bai mutu ba. Borey go no kaŋ haya kulu mana bay ka bu i se. I ga di day borey ga hẽ a ga te. Aywa, boro kulu kaŋ gonda boro saarawey ra, ɲa no, baaba no, arma no, 1 cedi, ka ka sarga se. A gay da mana ay gonda buko saarawey ra. Allahu akbar, Alhaji Bari wano takata. Na'am, masha Allah. Ka kawo naka ko malam. To Allah sa albarka. Kowa ya kawo. Wannan na mama tamu ne. Ni ɲa nda ni baaba Irkoy m'i hinna m'i yaafa. Kowa ya kawo nashi. Kowa ya zo bayan Allah. Wanga na iyayenmu ne. Na iyayenmu ne. Allahu akbar. Babanka Allah ba shi lafiya. Kakanka Allah ba ta lafiya. Mamata duka Allah ya jin kansu. Kowa ya taso, wannan na mamata ne. Allahu akbar. Allahu akbar. Kowa ya taso. Mamata Allah jin kansu. Masha Allah. Allah jin kan kakannina. Allah sa sun dace. Galadima, Allah tabbatar da alkhairi. Allah jin kan iyayenmu. Allah ka ba su aljanna. Masha Allah. Samari, Allah gyara aikokinku. Gauraye cikin ku Allah ba su mata na gari. Allah ya taimake ku, Allah sa muku albarka. Allah ya kiyaye ku, ya rufa muku asiri. Abinda kuke gudu, Allah ya kare ku. Wanda kuke bukata kuma, Allah ya fi mu sani, Allah ya ba ku. Allah Ubangiji ya taimaka. Tacimai, Allah kara mata albarka. Ku ce amin, jama'a. Allah kara mata Tacimai albarka. Allah ka kara mata Tacimai albarka. Allah ka kara mata Tacimai albarka. Sarakanmu, Allah taimake su. Allah, mun roke ka masu kudinmu ka sa albarka. Allah ka kare mu da kariyanka. Irkoy ma faaba. Irkoy ma war darajandi. A ma hã daŋ war kabey ra. Irkoy Taala ma war niyyey henna m'i toonandi war se. A ma war waawari barey saku. Irkoy subhanahu wa taala ma si bera ha saku timmandi war nda. Irkoy Taala iri ga ni ŋwaaray a ma albarka daŋ goyey ra. Bundo goyo, Irkoy ma nga albarka boobandi. Irkoy Taala ma nga albarka boobandi. Yarmey kaŋ go a ra, Irkoy ma garaw k'i ga. Irkoy Taala wo, iri ga ni ŋwaaray, ma nga i hebo boobandi. Ma albarka daŋ i hebo ra. Hiyey kaŋ ga bundo za, Irkoy Taala m'i hawjay. Iri ga Irkoy Taala wo ŋwaaray ma kate i se day kaw albarkante yaŋ. Borey kaŋ go kotogo ra, Irkoy ma albarka boobandi. Irkoy Taala wo, nangu kulu kaŋ laa go, Irkoy m'a daŋ kabey ra. Irkoy Taala m'a daŋ war kabey ra. Da a huru war kabey ra, ma kate war se day kaw yaŋ, day kaw albarkante yaŋ. Day kaw yaŋ kaŋ d'i daŋ i nooro ga boosu, a ga albarka. Irkoy Taala, iri ga ni ŋwaaray a ma baasi ka war ga. A ma garaw ka iri nda war kulu ga. Boro kulu kaŋ go nga goyo banda, wo kaŋ iri ga bay, wo kaŋ iri si a bay, Irkoy Taala ma albarka daŋ goyo ra. Irkoy ma albarka daŋ goyo ra. Irkoy, iri ga ni ŋwaaray nda ni maa jeerey, nda ni sifa henney, arzaka go ni do, boro kaŋ banna no, Irkoy Taala ma arzaka zumandi borey ga hunci jino. Irkoy Taala ma arzaka zumandi borey ga hunci jino. Irkoy, boro kaŋ no arzaka ma no bine henna kaŋ n'a daŋ alsilaamataray ra. Irkoy Taala, iri ga ni ŋwaaray, wey kaŋ gonda ma tonton i se, wey kaŋ sinda m'i no. Aru zeeney, Irkoy m'i no albarka. Irkoy Taala m'i no gaaham baani. Wey kaŋ sinda baani, Irkoy m'i no gaaham baani. Boro kaŋ gonda gaaham baani, Irkoy ma tonton a se. Irkoy Taala, iri ga ni ŋwaaray. Batuma wo kaŋ iri go, Irkoy subhanahu wa taala, iri ga ni ŋwaaray. Jama'a kulu kaŋ go ne ra, boro fo kulu na nga bukaata dumo kaŋ a ga ba ga Irkoy ra. Irkoy no mana bay, nga hinne ma hin ka n'a te. Irkoy Taala ma te iri nda war kulu se. Irkoy Taala ma te iri nda war kulu se. A ma si iri haawandi, a ma iri waafakandi gomno ra, a ma iri wa zamano fitinawey. Irkoy Taala ma iri wa zamano fitinawey. Iri alfagey, Irkoy Taala m'i no aloomur. Wa ne amin, alsilaamey. Irkoy m'i no aloomur. A ma albarka daŋ i bayra ra. A m'i ka care di. Irkoy Taala, iri ga ni ŋwaaray, boŋkoyno nda nga banda bora nda faada jama kulu, Irkoy subhanahu wa taala m'i sutura. Irkoy Taala m'i ka haŋajar care se nda gomni. Boŋkoyno nga goyo kaŋ laa go, Binso goyo kaŋ laa gonda jama kaŋ go a ra banda. Irkoy Taala ma albarka daŋ goyo ra. Irkoy ma albarka daŋ goyo ra. Irkoy ma albarka daŋ goyo ra. Goy nda du albarka, boro fooyaŋ ga ŋwa ni goyo ra kaŋ si ba ni bay. Irkoy ma albarka boobandi. Irkoy ma albarka boobandi. Irkoy Taala, iri ga ni ŋwaaray a ma iri zunubey yaafa iri se. Irkoy ma iri zunubey yaafa iri se. A ma si hunci jino te iri nda war gamey. Irkoy Taala ho ma iri daŋ tamey ra kaŋ mo ga bo iri ganda baani. Irkoy subhanahu wa taala ma iri no gaaham baani. Iri ga ŋwaaray wayey se kaŋ go yaaro ra, Irkoy Taala m'i zumandi nda baani. Wey kaŋ si du, Irkoy Taala m'i no. Irkoy subhanahu wa taala, boro kulu kaŋ garaw go a ga, Irkoy no ma garaw ka, Irkoy ma garaw ka alsilaamey ga. Irkoy ma garaw ka iri nda war ga. Irkoy Taala ma garaw ka iri nda war ga. Irkoy ma si iri haawandi, a ma iri sutura duɲɲa nda alaahara. A ma iri hun iri ga te alsilaama yaŋ, a ma iri wi iri ga te muumini yaŋ. Irkoy subhanahu wa taala, iri ga ni ŋwaaray. Mali kaŋ iri zu iri hun, iri ka kala fane ra. Irkoy ma lakkal kanay yeeri Mali ra. Irkoy ma Mali no lakkal kanay. Irkoy ma Mali no lakkal kanay. A ma gaawo, a ma ɲumay, a ma hanse iri se. Iri ga Irkoy Taala ho ŋwaaray kuri munkey kaŋ go gaawo ra, Irkoy m'i banandi iri se. Irkoy Taala m'i moorandi iri. Wey kaŋ ga kate lakkal kanay, Irkoy ma katey. Iri ga ŋwaaray Irkoy ga, nda a tun ka boŋkoyni ka iri se Mali ra, a ma kate iri se wo kaŋ ga hinna koyra borey se. A ma kate iri se wo kaŋ ga lakkalo te nga ma koyra cin. Wo kaŋ ga ne nga ma zay, nga ma nga hogay cin, Irkoy ma moorandi iri. Irkoy Taala, iri ga ni ŋwaaray gaana kaŋ iri ka, iri soŋay bora kulu, Irkoy Taala ma iri te iri hundey saku. Irkoy subhanahu wa taala ma si iri jarraba koyra wo ra. Irkoy Taala ma si iri jarraba nda haya kaŋ iri si hina. A ma iri hayrawo, a m'i hinna, a m'i yaafa. Iri mo, Irkoy ma iri no aloomar albarkante yaŋ. A ma iri te boro yaŋ kaŋ ga boŋ dum Irkoy se nda nga diya se. A ma iri te boro yaŋ kaŋ ga boŋ dum i hayra se. Irkoy subhanahu wa taala, iri ga ni ŋwaaray iri sanney ra, nangu kaŋ iri galatu, wala nangu kaŋ iri na sanni fo te kaŋ siiri, a mana boori, Irkoy ma yaafa iri nda war kulu se. Irkoy Taala ma yaafa iri nda war kulu se. Sufura kaŋ go a ra, Irkoy ma no iri nda war kulu se. Irkoy subhanahu wa taala a ma iri nda war yaafa, a ma iri nda war no aljanna. Irkoy Taala ho a ma iri no haya kaŋ iri ga hin ka no a ra. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.